Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, January ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ma, ka naˉ 14. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 14. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, juˬ meu-e leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'ai-oˬ kaꞈ awˬ biˇ la ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ teh taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ e awˬ yanˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo lawꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, hk'aˬ ma shawˍ caˇ pehˇ caˇ, shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ kaꞈ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ leh peu-eˬ leh awˬ shaˍ chu a ciˉ leh juˬ meu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, teˇ poˬ pehˬ ceh tiˉ cawˬ-e ve yoˬ. Caˇ chiˇ caˇ ngaˬ caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caˇ lawˬ caˇ k'aꞈ caˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ ve teˇ poˬ ve htaꞈ te caˇ leh suh tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu naˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ caˍ laˇ tuˬ, iˉ kaˆ taw laˇ tuˬ k'oˆ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ aˬ nyi k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ kaꞈ meuꞈ leh lawˬ caˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ meuˇ daꞈ ve pa taw, yawˇ ve hkawˇ yawˇ tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ, na tuˬ na yuˬ tuˬ awˬ pon haˍ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve shaˍ chu leh juˬ meu chi maˇ yawˇ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, g'a na tuˬ ve naˍ, maˇ g'a na tuˬ ve naˍ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ mawˇ mawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ le naˍ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-a k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, shawˉ pawˍ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, laiˉ ceuˬ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw chi teˇ g'aˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ na cawˇ laˇ, maˇ na cawˇ laˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ poˬ caˉ leh suh ve htaꞈ shawˍ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le caˍ piˇ-a k'o, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le hpehꞈ la k'o daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, hkaoˍmonˇ te veu laˇ leh chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ-a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te caˍ piˇ-a ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yoˬ, yaˇ caˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ lawˬ lawˬ yawˇ k'oˆ-a ve hk'e le yoˬ. Hk'a peu-eˬ te caˍ piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui k'awꞈ te caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaꞈ shehˆ htaˇ cawˬ-a ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 6 te leh 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ leh Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai-oˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ peuˬ k'ai-oˬ laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, kanˉ te tuˬ ca maˇ g'a-o ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi ca ve taˇ kaˍ te ve haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, ti hk'a kaꞈ shonˇ ve, ceˇ hu-a kaꞈ shonˇ ve, kanˉ te-a taˇ kaˍ te-a kaꞈ shonˇ ve, haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ leh peuˬ k'ai-oˬ laˇ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, haˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Nawˬ geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te hkanˍ yuˬ tuˬ ve le. Peuˬ k'ai peuˬ ve kaꞈ k'awꞈ biˇ la ve k'oˆ ve awˬ bon chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, naˍ baˆ teˇ, a yeˉ uiˍ jaˇ nawˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu naˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawˬ lawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ loꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a hk'e le maˇ heˆ. Na yuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui a loˍ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve yawˇ ve a loˍ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ga laˇ ve leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo htiꞈ faˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ na yuˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ hpeuꞈ g'a ve ceh ceh, maˇ hpeuꞈ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htiꞈ faˉ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a. Bon maˍ liꞈ 28 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le. Ngaˬ hui hpawˇ lo ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw lo hkehˉ caˇ chehˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Maˍriˆ laˬ leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ htawˇ, Maˍriˆ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, a moˍ yawˇ k'oˆ a laˇ k'o yawˇ k'oˆ hkawˇ na mehˍ. Yawˇ k'oˆ a hk'e g'aꞈ te piˇ k'oˆ ve, hk'e k'oˆ a leh awˬ e tawˆ k'ai ve yoˬ Maˍriˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ cawˬ taˍ ve, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ hkawꞈ maˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'o keu tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hkui sheh tsuhˇ g'uiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'o keu k'o hk'o keu ve yoˬ. Hk'o keu peuˬ leh biˇ oˬ htaˇ, oˇ ve a nyiˉ leh oˇ hkehˉ caˇ paˍ awˬ hoˉ ca taw piˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ chi ve nyiˉ leh hkehˉ caˇ paˍ awˬ hoˉ ca taw piˇ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ paˍ awˬ hoˉ kaꞈ nyiˉ ve laˇ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ a htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh mehˬ jaˇ ve, a pehˉ meuˇ htaꞈ awˬ leh hk'awꞈ shu hk'awꞈ nawˉ-ehˍ te ve le. Shu awˬ mehˬ jaˇ ve taw sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ hk'awꞈ a ve a pehˉ meuˇ a pehˆ ve a shu hk'awꞈ nawˉ-ehˍ taw ve, nawˬ hk'e leh mehˬ jaˇ ve hk'awꞈ nawˉ te ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh a pehˉ iˉ kaˆ chi a pehˉ meuˇ hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ hk'a k'oˆ ve hk'a peuˬ htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'aꞈ te ve, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ peuˬ k'ai-oˬ ve aꞈ k'awꞈ biˇ la ve awˬ bon hui g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ maˬ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, Eˇliˇyaꞈ lawˬ caˇ laˇ ve hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ te caˍ gaˇ maˇ te caˍ gaˇ te leh te caˍ ve maˇ heˆ-aw. Yawˇ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le hk'a dehꞈ te veu leh yuˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw yawˇ huiˉ nehˬ kaꞈ hk'a bvuhˆ g'a k'awꞈ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 41 leh 44 awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ taˇ ve yoˬ. Shu ve a ca shawˍ k'o awˬ hpfuhˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, iˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nyi ma pfuhˇ-a leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpu taˇ keu ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu aꞈ kehˉ tanˇ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 30 leh 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ yaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 36 leh 42 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve Dawˍkaˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ maˍ piˇ leh chi yawˇ te-a laˇ ve k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Dawˍkaˍ chi teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ shu htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ga piˇ te piˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ bon oˇ ve chi ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh hk'a dehꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ k'ai peuˬ ve peuˬ k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn nyiˇ lawn teˇ lawn hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ lawn lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ te caˍ piˇ ve hkaoˍmonˇ te tuˬ ve juˬ mui leh shaˍlonˍ chu lehˬ, yawˇ hui ponˬ laˬ htaˇ haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ hk'ehˇ tawˍ ve awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ laˇ ve chi ponˬ laˬ htaˇ haꞈ shaˉ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Juˬ mui kaꞈ awˬ suhˉ, shaˍlonˍ chu kaꞈ awˬ suhˉ, ponˬ laˬ htaˇ ve hk'a peu-eˬ Eˇliˇyaꞈ te caˍ piˇ-oˬ ve, yawˇ nehˬ k'awꞈ te caˇ ve chi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ caˇ ve, hk'aˬ maw maw le k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve peu-eˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ceˇ suh peu-eˬ ve, yaˇ suh peu-eˬ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ te tuˬ te leh shaˉ chu tawˆ leh naˬ ve suhˉ caꞈ naˬ caꞈ gaˬ-e ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw G'uiˬsha k'awꞈ te biˇ ve lehˬ, ceˇ paˍ caꞈ ma kaꞈ awˬ piˍ maˇ heˆ awˬ suhˉ tiˉ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ piˍ maˇ heˆ awˬ suhˉ tiˉ yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ hpfuhˇ-ehˍ ve, hpiˇ-ehˍ ve, awˬ g'uˇ hk'a peu-eˬ cawˬ loˆ baˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kehˬ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha k'awꞈ te biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, peu-eˬ peu-eˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ hk'e ceh maˇ heˆ leh, leuˉ leh daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ leh, biˇ kaꞈ biˇ jaˇ leh, lawꞈ kaꞈ lawꞈ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui geh lo haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai-oˬ laˇ? Awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ laˇ? Dawˇ maˇ tawˆ-oˬ laˇ? Dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ laˇ? Taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ-a. Nyi ma pfuhˇ-a leh te, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ peuˬ-a ve sho-a ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ leh k'awꞈ biˇ lawꞈ leh nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw peuˬ k'ai-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o, k'awꞈ biˇ la ve, biˇ la ve oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, mvuhˇ nyi g'uiˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui hpawˇ lo hk'aˬ ma peuˬ k'ai-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ biˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ jaˇ biˇ jaˇ leh awˬ suhˉ hpehꞈ leh lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui peuˬ k'ai taˍ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'aꞈ law yaˇ law bon law hu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te ve kehˉ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ k'awꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ heuˬ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a loˍ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha caꞈ piˇ taw piˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a yeˬ leh ha lehˬ ve hk'e hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo maˍ sha leh, daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ g'a haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bawˬ daꞈ chehˇ ve mehˆ maˇ awˬ hk'aw bon tawˆ la hk'a teˇ chi teˇ gu lo k'oˆ ve yaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve maˇ mawˬ k'o, Hkriꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ caˇ la tuˬ yoˬ. Bawˬ daꞈ chehˇ taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˬ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ viˉ hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˬ daꞈ ve, bawˬ daꞈ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ. G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'ai yoˬ. Bawˬ daꞈ chehˇ ve nyi ma heh ve maˇ yaꞈ tuˬ laˇ G'uiˬsha shehˍ hpaˇ ve pa taw g'a tuˬ yoˬ. K'ai leh G'uiˬsha piˇ ve laꞈ caˇ hk'a peu-eˬ hpu taˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yehˬ hk'a. Bawˬ daꞈ chehˇ taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˬ chaiˇ tawˍ daꞈ. Maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ viˉ hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˬ daꞈ ve, bawˬ daꞈ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ. hpaw ceh, yaꞈ hto nyi hk'aw behˬ g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˬ daꞈ chehˇ ve g'a htaꞈ hk'a gaˬ Hkriꞈ shehˍ k'ai ve yawˇ ve ka tiꞈ mvuhˇ naw hk'oˆ mawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ leh mvuhˇ shawˉ g'uiˬ tiˉ la paˍ neˇ ve bawˬ daꞈ chehˇ taˍ-oˬ. Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi ma awˬ laˇ yeˬ chaweh tawˍ daꞈ maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu caˇ ve daꞈ ve leh haiˬ ve bawˬ daꞈ ve bawˬ daꞈ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laˇ htaˇ tiˉ G'uiˬsha nyi hpaw ceh, yaꞈ hto nyi hk'aw behˬ g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ